A dyma'r enillwyr y llynedd a'r flwyddyn cynt, felly tybed ddaw hi'n 2 tro yn olynol i Adran Bentref Bodffordd. A ni, fel na mae fod nawr, chi'n siŵr? Yw, chydig bach o symud o gwmpas yn y parti. Yna stage manager y fanna yn amlwg. Digon amser, digon amser. A Menna Gwyn yn mwynhau'r coreograffi fan hyn. Da iawn, diolch yn fawr iawn. Cyn bod ni'n dechrau, ai fel na maen nhw fod nawr? Reit, diolch yn fawr iawn i chi. Adran Bentref Bodffordd. Marchwgaeth! Mewn tollborth bach crwn yn nghanol y wlad, disgwyliau dyn bychan i gasglu'r doll, nad oedd yn had. Chwyrliodd y gwynt o gwmpas y coed, ac yna nesau'r yn merch ar ysgandroed, a neges ar oed. Gwyliad i was, rhag ofyn ti weled yn carlamu'n agosach, beca a'i merched. Mae sôn yn y pentre bod yn nesau, fe welais rai neithiwr yng nghornel y cae. Talodd i ddoch ag i ffwrdd â hi, ond nid oedd y dyn awr mor i hyd. Dechreuodd i nosi a ffynnu am 7, eisteddodd y dyn am amser maith. Meddyliodd am hyn a ddwedodd y ferch, wrth feddwl am beca, dim ond mor i werth. Yn sydyn, clywodd yn awel y nos, sŵn carnau'n carlamu dros y nos. A chripiodd yn dawel i lawr at y ffos. Edrychodd i fyny ac yn o'i blaen, roedd becau merched yn glwmp ac ymlaen. Gwelodd o'i mech a stampiau traed. Syllodd y dyn, a gweirodd i waed. Trwy tywyllwch yn ddi fel y fran, mi welodd merch blaen yn codi ddagl o dan. Rhywfaint reit ag at y gat, dan yr gydion y wech neu drodd yn riat. Cododd y fflamau fyny'r nen. Fe ddwedodd y dyn, dyna hi ar ben. Rwan, does dim tollborth bach crwm yng nghanol y wlad, dim ond twmpath y gols, oherwydd nifer doll yn rhad. Cymeradwyaeth i gor-adrodd Adran Bentref Bodffordd, ac mae'n dda gweld bod y parti yn hollol gyflawn erbyn hyn, oherwydd mi roedd Peredur yn teimlo chydig bach yn sal cyn y cystadleuaeth, ond mi oedd ar y llwyfan.